Baibal Cathiang kan ngai ṭi hna lai. Salm fung 90 le fung khatnak, caang khatnak le caang hnihnak. A kan hupphengtu Pathian, himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun Bawipa, nangmah cu a ka chanhtu le a ka hupphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kaan bochan, an ti lai. Nihin vawleipi ngandamnak lei rianṭuannak bu a simi World Health Organization WHO nih COVID-19 zawtnak hi vawleicung minung vialte i chawnh khawhmi zawtnak a si tiah a thanh ni thawk in lungrethei in inn ah mi tampi kan i erh. April ni 16 kum 2020 zanlei Laitlang ah lihninhnak fakpi kan tonmi ruangah minung tampi thinphang thlalau in kan um dih. Culawng silo Palewa peng ramchung raltuknak ruangah lungfak in khua a ruatmi nulepa tampi um a si. Hi lio caan ah hin kan ram hruaitu hna nih thazaang an kan pek, fim an kan chimh, kan i lawm ngaingai. Biaknak lei hruaitu hna nih nawl ngai tein un ṭhip thiam dingah an kan cawnpiak, zulh zong kan i zuam cio. Khrihfabu kip nih innlo tangah Pathian bia kan ngaih khawhnak lai thazaang an kan chuahpiak. Khrihfabu i ṭhithruainak a bu tete tahchunhnak ah HBA ṭhithruainak zongin thawngṭha bia phuannak Pathian bia hmunkhat te ngaihṭi khawhnak ding caah lam an kan kawlpiak. Kan i lawm taktak. I hlawknak tampi zong a chuahpi. Cun zatlang bu hna zong nih anmah le an si khawh tawk tein mi zapi sinah rian ṭha an kan ṭuanpiakmi kan hmuh. Kan i ṭhathnempi ngaingai, kan i lawm tuk. Ramchung ramleng ummi rualchan cingla hawikom dawt u le nau hna he zong online ah tonnak caan tam deuh kan hun hmu kho cio. Cun online ah cun kan lunglawmhnak le kan ngaihchiatnak le kan intuarnak cun kan duhmi paoh kha zalong tein kan i ruah hna i ca zong in kan tar cio hna. Kan thupi chuahnak ah kan hman i a ṭha ngaingai ko. Khrihfami kan ca belte ah hi bantuk harton caan te ah hin Pathian dawt thiam, mah le mah i dawt thiam le midang cungah dawtnak langhter thiam hi a herh tukmi a si tiah Jesuh Khrih bantukin zeitindah mi kan hruai hna lai timi cauk a ṭialtu Boyd Valley nih a chim. Kan thiam khawh nakhnga a tanglei thil pali te hi tuten ah hrawmh kaan duhmi hna a si. A pakhatnak ah atu bantuk i har kan ton lio caan ah ṭha tein Pathian kan dawt i kanmah zong kan i dawt thiam i kan minung hawi zong kan dawt thiamnak hnga ding caah a biapi bikmi cu thlarau lei i zohkhenh thiam a biapi ngaingai. Kan nu pakhat nih nizan tihni ah a ka chimhmi cu thla zong ka cam kho lo, ka cam zongah ka vaivuan pah. Pathian bia zong ka ngai zuam lo, ka ngeihchun ah ka di a riam kho fawn lo. Baibal ca zong ka rel zuam lo, ka rel chun ah le ka mit a ku fawn, tiah amah le amah aa lunghmuih lonak bia kha a ka chimh. Cu bantukin a tuarmi le thinlung ah a ingmi kan um ve men lai tiah ka zumh. Kan maw bak lo. Amah belte Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu nangmah kongah naa lunghmuih khawh le naa lunghmuh khawh naa lunghmuih khawh lonak nakin Bawipa ah lunghmuih ding a tam tuk hringhren ko ti kha rel ding, ruah nolh ding, philh lo ding kha a kan cawnpiakmi a si. Bawipa Pathian dawt kan thiam hlan ah hin Pathian nih a rak kan dawt hmasa cang tiah Johan cakuat pakhat dal li caang 19nak ah a kan cawnpiak. Luka thawngṭha dal 19 caang hranak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu nanmah nih nan ka kawl hlan ah keimah nih kaan kawl hmasa hna. Nanmah kawl awkah nanmah pawl khamh awkah keimah cu ka ra tiah a kan cawnpiakmi kan hmuh. Kan sinah kan umpi ko tiah Thiang Thlarau kan sawm thiam hlan ah hin Thiang Thlarau nih kan sinah a zungzal in a kan umpi cang ti hi kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah kan thlarau damnak caah nikhat ah voikhat te khi Bawipa kaa lawm tiah chim i zuam hmanh. Bible caang khat te khi rel i zuam ko hmanh. Pathian thangṭhatnak hla fung khat te khi na sak khawh lo hmanh ah ngaih i zuam ko hmanh. Thawngṭha tawite rel le ngaih khawh i zuam hmanh. Nikhat ah voikhat thlarau tirawl kan ei piak ahcun kan thlarau a dam ko lai. Kan thlarau damnak caah nikhat ah voikhat te tal hi thlarau tirawl ei piak khawh i zuam hna usih. Kan thlarau ṭha tein zohkhenh hna usih ti kha a pakhatnak ah chim duhmi si. A pahnihnak ah chim duhmi cu minung kan thinlung lei hi ṭha tein zohkhenh a hau ve. Vawlei a rawk ko cang lai hi ta, kan thi dih ko cang lai hi ta tiah lihninh lio ah khan cun khua a ruatmi kan tampi. Caan a hun sau deuh tikah thil man a kai lai. Kannih innchungkhar khar cu pawcawmnak caah nifatin rian a ṭuanmi, ṭuanchom eimi kan si caah rawlṭam tihal in kan um sual ko lai lo maw tiah lungre a theimi zong kan um hna. Thinphan, thlalaunak, lungretheihnak, ṭihnak vialte kanmah tein kan daihter kho fawn lo. Hi lio caan ah hin na lung a dong sual maw? Dong naisai hlah seh. Zeicah tiah cun Pathian bia nih pei kan Bawipa Jesuh Khrih he naa pehtlaihnak thawngin lungdaih hnangamnak na hmuh hrimhrim lai tiah Johan Thawngṭha dal 16 caang 30 le caang thumnak ah a kan cawnpiak cu. Bawipa Pathian kha lung awṭawm lo tein fuh ko. Amah chungah khan bochannak he i dor ko. Lungdaih hnangamnak taktak na hmuh hrimhrim lai tiah Salm fung 91 relnak pakhatnak chungah a kan cawnpiak fawn. Hmailei na nunnak caah nunnak cerhti a putnak ding hmun a simi na thinlung kha Pathian bia he ṭha tein ven i zuam ko ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thumnak ah a kan cawnpiakmi cu na thinlung kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cun cuka hmun cun nunnak cerhti put a chuahnak hmun a si a ti. Dawtmi zumtu u le nau hawikom hna, atu lio caan te hi kan thinlung ṭha tein zohkhenh a herh lio caan te a si. Kan thinlung hi Pathian bia le hla in zohkhenh khawh i zuam ko hna usih tiah sawm kan duh hna. A pathumnak ah sawm kan duhmi hna cu taksa pum lei zohkhenhnak zong hi a biapi tuk lio caan a si. Takpum lei i zohkhenhnak hi kan herh tuk lio caan a si. Kan cozahpi nih siseh, vawleipi ngandamnak rianṭuannak lei nih si hna seh, stay at home, inn te ah um ko u tiah an kan cawnpiak. A ruang cu inn te ah a ummi vialte zong dam hna seh. Cun inn te ah a ummi hna nih inn te ah an um ruangah midang zong dam chih hna seh ti an kan duhpiakmi a si. Cucaah inn te ah um ko u an kan timi hi vawleipi mi vialte kan damnak ding caah a si. Micheu nih hi innte i um lio caan te hi Pathian he i pehtlaihnak caan ah a hmang thiammi kan um ve bantukin mi cheukhat caah cun mah duhmi kan taksa pum caah a ṭhami nakin a ṭha lomi tuahnak ah a hmang sualmi zong kan um kho men. Capo in an timi cu micheu nih cun atu inn kan um lio caan te hi ṭhaingsa kan tuah caan a si an ti. A cheu nih cun si lo, ṭhaingtoh kan tuah caan si timi an um ve. A zei ci si hmanh ah kan takpum hi Thiang Thlarau umnak inn a si. Thiang Thlarau biakinn a si tiah Korin cakuat pakhat dal ruk caang 19nak ah Pathian bia nih a kan cawnpiak. Thianter lo awk a ṭha lomi, dawt lo awk a ṭha lomi, zawtter awk a ṭha lomi pumruang a si. Cucaah Daniel le a hawile bantukin a ngan na dammi rawl ei kan herh, a thiangmi ti te din kan herh. Mitkuh vuai tein um thiam kan herh, herhhai zaang tein um zong kan herh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu a dawtmi a fanu a fapa nangmah le keimah hi a pumruang kan si ti hi a kan cawnpiak. Korin cakuat pakhatnak dal 12 caang 20 le caang sarihnak zongah Mithiang Paul nih a kan cawnpiakmi cu zumtu fanu fapa hna cu Jesuh Khrih i a pumruang nan si. Jesuh Khrih i a kut le a ke nan si tiah a kan cawnpiak. Kan Bawipa Jesuh Khrih kut le ke a simi nangmah le keimah hi kan taksa pum hrimhrim kan ngandam a herh. Cu bantuk kan ngandam khawhnak ding caah ngandamnak lei kap in ruahnak cheuhnak tampi an kan pekmi a um. Cu lakah cun pakhat te kan i zuam cio dingah a ṭha ngai tiah ka ruahmi cu a tlawm bik nikhat ah hin minute 30 tal hi mah nih tuah khawh tawk te cawlcanghnak le rianṭuannak te kha ngaih i zuam hna u law nan thinlung zong a ṭhawng lai, nan ruahnak zong a ṭhawng lai, cun nan taksa pum zong a dam lai i nan herhai a zaang lai an kan timi te zong hi atu bantuk lungrethei in inn i kan um lio caan ah hin tuah khawh i zuam cio hna usih ti hi sawm kan duhmi hna a si. A donghnak bik ah chim ka duhmi cu midang zohkhenh ding zong hi atu bantuk lio caan ah Pathian bia nih a kan forhmi a si. Atu i innte i umnak kong he pehtlai in hin kan Baibal Cathiang chungah a kan cawnpiakmi a um. Nangmah kha naa dawt bantukin midang kha na dawt ve lai. Asilole midang kha nangmah naa dawt bantukin na dawt hna lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi kha kan hmuh. A taktak ahcun inn le lo i kan i erh i inn le lo te ah kan chungkhar damnak caah kanmah damnak caah minung hawi hna damnak caah ti kan um lio caan te hi a ngaingai ahcun kanmah zawn lawng kan i ruah caah a rak si lem lo. Inn i kan rak um hi midang zawn kan ruah ve caah a si. Inn i kan i erhmi hi midang zawn kan ruah tuk ve caah khan a si ti hi thinlung thiang tein cohlan khawh i zuam hna usih law inn kan i erh te zong hi a nuam deuh hnga ti kha hun langhter ta ka duhmi a si. Atu bantuk caan ah hin kan Khrihfabu cio ah kan pawngkam cio ah kan tarnu kan tarpa ngaihchiatnak mitthli a tongmi nu le pa hawikom dawt hna mitthli tla in ngaihchia in leleng cihai in a ummi tampi zong an um ve taktak. Ramchung ramleng i chungkhat cingla rualchan zawtnak le fahnak kong khuasak tintuknak kong thawngpang ah a phungphun kan theihmi ruangah lungrethei in a ummi zong kan um hna. Hi lio caan ti ah hin kanmah nih kan tuah khawh taktakmi an sinah kan va phak in kan ṭuanpiak khawh taktakmi zeihmanh um hmanh hlah selaw telephone tein zeidah nan lawh online in nan dam maw tiah kaa khat hnih te kan chawnhmi hna le kan Khrihfabu a zaw a fakmi sizung ah a ummi inn le lo tangah aa cawng a hrammi tete sinah kha zeidah nan lawh nan ṭha deuh maw tiah siaherhnak le dawtnak he kan chawnh hna i kha thlate tawite kan cam ta lai tiah telephone chung tein thla kan i campiak mi hna zong hi a taktak ahcun kan minung hawi hna caah dawtnak in kan zohkhenhnak hna an si i kan tuah khawhmi zong an si hna. Cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, atu bantuk i COVID-19 zawtnak ruangah inn le lo tangah lungrethei in kan um lio caan te ah hin a pakhatnak ah kan zapite nih philh lo dingah thazaang pek kan duhmi hna cu thlarau lei ah ṭha tein zohkhenh khawh i zuam ko hna u sih. Cun thinlung lei zongah ṭha tein zohkhenh khawh i zuam ko hna u sih. Cun kan takpum ngandamnak ca zongah ṭha tein zohkhenh khawh i zuam hna u sih law cu bantuk i kanmah ṭha tein thlarau lei, thinlung lei, takpum lei ngandamnak caah kan i zohkhenhmi hi midang caah rian ṭha kan ṭuanmi zong a si chih ti kha philh lo tein midang caah thil ṭha, rian ṭha a nganpi chim ding le rel ding tlak in kan tuah khawh lo hmanh ah kanmah inn le lo tangte i ṭha tein kan i dawt thiam a si ahcun midang kan dawt chih hna a si timi thinlung put ruahnak te he inn le lo tangte ah sirem tein midang caah rian ṭha a ṭuan khotu si i zuam ko hna usih ti kha Pathian bia in thazaang pek forhfial kan duhmi hna a si. Hi lio caan ah hin a biapi bik in kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu hupphengtu taktak cu Pathian a si. Himnak taktak cu Pathian a si. Pathian kha fuh ko, Pathian ah khan i dor ko, na him ko lai, na, na hna ngam ko lai, na dam ko lai, naa lawm ko lai ti a si. Kan zapi caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Amen.